Раҫҫейре ҫуллахи вӑхӑтра 25 миллион ытла турист каннӑ. Ку кӑшӑл чир тапхӑрӗ пуҫланичченхинчен те нумайрах. Ҫӗршыври чи илемлӗ, ҫынсене илӗртекен вырӑнсем Ҫурҫӗр Кавказ, Инҫет Хӗвелтухӑҫ, Ҫӗпӗр. Чӑваш Ене те туристсем кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫӗршыв регион туризмне аталантарас енӗпе Чӑваш Республики тӗллевлӗ ӗҫлет. Медицина, ача-пӑча, экотуризм енӗпе пуян программӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Туризм тата тараватлӑх индустрийӗ наци проекчӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Халӗ Чӑваш Енре туризм эрни пырать. Республикӑри паллӑ, илемлӗ вырӑнсем ҫинчен социаллӑ сетьре каласа пама кӑмӑллакан блогерсем, ҫак тытӑмра вӑй хуракансем туризм эрнинче Сӗнтӗрвӑррине ҫул тытрӗҫ. Хаклӑ хӑнасене Атӑл хӗрринче кӗтсе илчӗҫ. Унтан Зайцев ячӗллӗ ӳнер галерейинче купца музейӗпе паллаштарчӗҫ. Тӑван тӑрӑхри туризма аталантарассипе тӑрӑшса нумай ҫул вӑй хуракансене тӗрлӗ ведомство наградисемпе чысларӗҫ. Туризм эрнинче республикӑра пурӑнакан 3000 ытла ҫын экскурсисене хутшӑннӑ. Чӑваш Енри музейсем те ҫак кунсенче куракансене тӳлевсӗрех хӑйсен пуянлӑхӗпе паллаштарнӑ.